Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
skotum sem voru góð skot eða hitti og bara við getum ekki við höfum ekki efna að koma venstu dýmingur í mönnum fannst manni og við höfum bara ekki efna að Sigurinn er hvað er í kvöld, vissulega en mikið eftir rækjum og ólega jafnlega til svona leikir eru kannski afsanna þessi til eitthvað ólega vildið með mál Já, það ekki líka sætti fyrra. Við rétt merjum í er í framlíking og heimavelli og meira svona. Þannig að við eigum að vita betur en að láta eitthvað svoleiðist tal þar í hausinu okkur. Og í talanum gund að þeir eru nýbúin að leggja kepla eitthvað velli. Þá menna bara klárir og þeirra heimavelli. Þá menna við erum við búinir að spila það skilja. Og við erum alveg búin að skáta það við það í sámæli og við erum með flokka leikur. En helgina er Við erum fari í bikarinn móti haukum bjæni og höldum okkur í deildinni. Það er mjög síðust ár, heldur mjög athyglisverð að reyna. Já, við erum alltaf að vera eitthvað að strögglega það. En sama hvað staðan í deildinni, við erum alltaf að tryggum vesinu með það og bara þessu fyrir það. Halló, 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 Ég bara vona að við lokum árinu á einum bara alvöru KR leik, barnaleik, aðalega. Takk fyrir Helgi. Takk fyrir þessu. Skokk. Áttu þú fyrir það? Nei. Ég byrja bara að hugga. Það ekki finn. Það mjög alveg. Við erum búin að ræða þetta. Það alltaf sama. Þú ert að slagga þessu ekki? Jó. Ok, gott. Klár? Já. Kvaldið hann mig hérna? Já, klár. Það er Helgi, þetta var erfiðað en eitthvað sem byggust við? Já, svona, jú, ég held að myndum svona einhvern veginn bara ná að klára þá svona fyrr í leiknum, en það þýr ekkert að koma svona út eins og við gerðum út í klæðan, við vorum svona, var eitthvað svona vensla í okkur fannst mér og við höfum bara ekki dæfnað því, frekar heldur en eitthvað annað liðið sér deilt. 50-60 okkur í fyrir hálfleik, hvernig gerst það síðast? Það góð spurning, það ójóð, það aftur það, en þeir eru náttúrulega sín hittu og bara fengi að gera það sem þeir vildu. Chris Woods, bara gera það sem þeir vildu, hann til hægri 20 sem í röð, hann góður í því og skoraði alltaf. Og Chris Keir labbaði fram hjá mér og fleirum, hvað eftir hana, þannig að það er ekki, hann er mikið leifað að bara gera það sem þeir vilja. Þú byrjar á bekknum en... Ertu næst stíðastur? Ertu ósættur að byrja að bekna með? Er þetta eðlilegt? Ja, eðlilegt, ég alveg búinn með þér. Ég búin að ná einhverjum, þetta einhver rúm vika núna sem ég ná svona af einhverjum alveg ræðingum. Og ég finn það alveg að lappirnar sérstaklega varnarlega. Það eru opasta hægar, sko, menn svona koma frekar auðvitað fram með mér og Chris Keirt svona, ekki að vita það líka. Keirinn þá dótt á mig og en maður getur falið að betur í sókninni. Það er svona kannski ekki alveg, ég er ekkert að sprengja mig fram með munum, kannski trekk í trekk. En þetta er alltaf að koma og veist, bara, mér er alveg sama, eða skilur, þetta er bara körbótt í 40 mínútur og veist, ég get alveg byrjað á bekknum eins og hver annar, en minnsta mál. En það gerir þarna í seinnaðu, hvað breytist þér? Við förum bara að spila svona aggressíft og aðeins kannski brjóta rytman hjá þeim. Þeir eru í fyrirhálið bara gegn boltinn mann á milli, þeir menn bara fengur hlaupið sem kerfi, fullri ferð og fá þau skot sem við vildu. Seinnaðu eru allt í einu aðeins, farðið að vera aggressífir, ídæði mútur sem vilja gera og þau þurfa allt í einu að taka bara, veist svona, kannski ekki skotinn sem að þeir vita að sem eru að æfa allan dag. En þetta bara, ég er ánægð með sögum, það er flott. Súper, fór. Það eru þetta. Sjóna þess. Hérna. Já, ég finnur þetta kannski erfiðara með byggja stuðið eitthvað? Já, ég finnur bara sjálfsögur til að fá að segja hýnda leik og gripa okkur fyrir bólinu. Það er mér fyrir að gjössanlega ná okkur á hælunum og spila ykkur frábæra þar út þannig að fyrst til að ég er fyrstu 15 mínútur leik. Og það er bara okkar að rífa okkur upp eins og það og það er eitthvað djúp búla til að koma í NLR er svo betur fyrir þannig að Þór því að Helgi náði að lemja okkur svolítið gang og mægt fólkið tíma leik og náði maður náði sér í það. Helgi byrjar út af því að það bara æfum leysið eða? Já, ég spila ekki grúfbolta fyrir og þar á undan var búin að vera mikið í mislum þannig að hann svona
hann ekki kominn alveg á stað sem hann hafa og vill vera sjálfur en á skapinu getur hann að fara langt og hann setti út 27 stíðin í dag bara og ást á skapinu saman en hann náttúrulega er enn leikmann sem hann sakna og svona leikjum þegar hann svona við hyggstum þá er hann ríf og grófa Kreyjan hefur svona aðri gagnrýndi fyrir að vera ekki nægilega góðu formir ekki skilja nógu mikið fyrir káli hann var þetta góður gott Já, ég meina, veist við veit ég hvað því maður fór að segja það en hann búinn að vera middur bara með löppinni er hann að middur og er erfitt að koma í stand og hann búinn að klippa fullt á bænum og gera fullt á mistök sem hann ekki var hann að gera en hann í dag svona settilega í sinni það svona veist það tók hann þetta til sín að Kristóðs var búinn að vera í jarðan hennar fyrir hann og hann svarað bara kallinn þessu alveg leikmaður og átti sem þetta alveg nátt Fyrir munurinn á fyrirlega sögnumenn Þetta voru ekki með bara í fyrirleikir þetta? Sérstaklega eftir 35 stafið og fyrir voru komið 20 stuði eftir einhverja fjóra og hálfa og varnarlega voru bara týndir strákar sinna sem er inn á vellinu í byrjum leiks voru bara ekkert með þú voru ekkert náðum mannum varnarlega voru bara svona eiginlega svona skuggaleg Þetta þykist að vera svona vörðan en ná physicalityð og ákveðnin og svona að reyna að stýra því hvað þeir voru að gera það var bara ekki til Svo aftur sinni buttnandi sjálfstæður við síðast leik, það gengur bara lægin Lott að leysa hann vel fjálfaðir og við erum bara hefnir hann að búa ekki vel Pavel er middur í kvöld og ekki með, hvað er hjá hann? Herri, hann ég held að það eru fjórhólíkur, byrjum fjórhólíkur að fara hann inn að slinka öxlina Þannig að það er alveg ný meislu góður, en hann fór ekki að fækast á haf og meislinn er ekki alveglega, hann eftir smávalið tóknum Það má allt eins búið til að vera með í leikum áttu viku, en það verður ekki með á laugardag. Nú Helgi kom að stekkur inn, Pavel mættalegur aftur, veistu hvert þitt besta beinu er? Ég held að geta verið mismunandi eftir hvernig menn standa sér. Okkar eiginleiki verður vandann að geta breytt okkur og að geta verið með fjölbyggjan veik og sprónast. Að geta brugðist við aðstæðinum og látið hann setta hans í þessi erfæri stöðu og en við sjáum bara núna þetta ef við hann ekki búin að ég breytt ég að vera með núna í vettur og það er veikt að starfsæðin mín dag Takk á Ég ætla að byrja hinn I think we ran into an experienced basketball team. You know, I think we controlled tempo for 36 minutes, 35 minutes, and when we needed to control it down the stretch and continue to play our style, then you know they got into us and took us out of our flow a little bit. But great team at home. You know we haven't played well at home yet this season, so I think a lot of positives from our guys. Obviously, you come out on the wrong end, but played very well last week. Come into this week with some confidence and executed again, and had a chance to win. You maybe didn't expect these 2 points, but you've been having a lot of close games this season. 10 games just done, you only have 4 points, are you worried? No, worried is not the right question, not the right way to phrase it. We've got to stay with it because we know there's games where we have opportunities to pick up points. For our guys, the proof was in the fact that we just went head-to-head with two of the best teams in the league. So, you know, at this point now, it's about, we know we can play. And we know we are in this league for a reason, and our
It's about putting the whole thing together the second half of the year and making a run at what we think is something we can accomplish. So how do you see like the next games, the last game before Christmas? Very tough game, you know, at Tindastol. So, you know, Keflavik, KR, Tindastol, those are your three games to finish up with. We've got one win. We played tonight, and now our effort needs to go to, you know, playing another great team on the road. So we got our work cut out for us. Thanks. All right, thank you. Thank you. Yeah. Yeah. Good. Is that Arthur with no equipment? He's in the wall of the villain. Go ahead! They're open! I'm going to go.